Diphu Arnam. Penangkan nelitum KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei ingdeng throksi mahang kethek bangso katalon pon amei nelitum mesen me-et pen nelitum pechun pon longlo, lake aphrangsi Hemphu Mukrang Pira Sinja Arnam pharo aphan nelitum ning chethe pen ning arong pen chordom thulo. Pini nelitum pherangke amei kachopha abangke lapu helo, je nelitum KKCA pen bangso amahang kethek katalon pon ha kecheng pen kejut alamsi neli kethan ponji. Kechengsi abangke kachoro. Labangso ingdeng throksi mahang kethek katalon pon along abangke kurusar atum mesen pen nelitum aphan Hemphu Mukrang Pira Sinja Than Thili aroi ajeng Arnam pharo nang-arkli nang-aphijo pisi inghun herai kadokave nangsai pidunsi nelitum si karkli me-et mephun pensi nelitum chethek longlo. Lapen labangso asai kecheng pen kejut, kekim kerang, kedam kevang, kecho kejun kadokave ke rat ajakong mate KKCA havar amei ajakong. Kechengsi han parvo pen le langdam putangte KKCA inglong kehai havar amei atum pen bangsi kunter hini sose hipi kaprek kaprek han parvo nangrapdunlo. Pen KKCA Langsoliet havar amei atum displaced mate kasu nangrapdunlo. Lapen KKCA Manja havar amei along pen sitame lang carton kep nangrapdunlo. KKCA Inglongkiri havar amei pen sitame han kunter isi mensupi nangrapdunlo. Pen kaprek kaprek ahan sitame dak dolo. Laso athaksi KKCA Jaipong havar amei pen sitame sang lin phokep nangpidunlo. Lasonsi KKCA akongchunbang mate adun kongchunbang Semsing Killing akehai pen sitame sang lin phokep mate lin phokep abang nangpidunlo. Lapen kaprek ason sitame nangpidun. Lapen adunthu KKCA Dordili havar amei pen sitame se karkli ason amung hijung methek kadokave ta nangpidun-etlo. Lason athaksi KKCA ahavar tin pen sitame penang an kecho kejun ason amung an abangke labangso amei aphan nangrapdunlo. Lapen manpeng kethe parpik ilitum kachinghon nei aduk anim aphan ta, ajok anim aphan ta inghonpet abangphu Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon ilitum akehai CEM sir Doctor Tuliram Ronghang pen sitame alangli ning kangsam ning keme pen ning dak nelitum KKCA aphan sita East West agari kevang kedam aphan nangrapdunlo. Lake nelitum KKCA tiripi ahin pen pini nelitum ning aklong pen nelitum chorolo. Lapen ilitum kachinghon nei dak nelitum labangso amei kapachun kedorde kephophe pu nelitum kaningri thektik, han parvo le do puvoiphit sita karkli ason le do, gari motor le do puvoiphit sita ok ethan bak ke kanutin ta chebaksar nangji pu laso cholongte ba han pene athan ahan do pu asonte pu chingvai chingsai pen puthot manpeng kethe parpik akehai sir Mohon Sing Tisso aphan choningri pen alangli tongsekot pen nelitum aphan nangrapdunlo. Longhong pusitame itum namnam longlo. Kunter hini ra lin ingkoi ra sirkep sose chot an nelitum hirilo lapen lang ok tame dak nelitum kadokave pen kunter isi an lang ok tame itum nampon longlo. Lasi nelitum Mohon Tisso sir, Agriculture Board Chairman tame chorolo. Lason athaksi poho kenamji aphan dorde phophe along sitame itum kachinghon nei Madhuram Lekthe akehai pen sitame nangrapdunlo, suri kep atangka alangli tame nangpidunlo. Lason athaksi kaprek kaprek atum sitame nangkepidun do, lake arnam aning kangsamlo. Pen nelitum ladak laso program kapachun aphan nelitum kadokave pen nelitum chirung cherek lapen rat along gari motor dokan hithi kulat kirung dam pen laso program kepachundetji aphan nelitum lakh kep an atangka padam pensi laso amei nelitum pachunpon longlo. Lapen laso program mate labangso nim amei nelitum kapachun alokot first team mate best team abangke KKCA Inglongkiri havar amei atumsi chepalongponlo. Alanglitum abangke nokot nodi suri ingkoi atangka lapen pindeng sumpot kurusar atum aphan piponlo. Lapen laso along pithe amei amahang pathekponlo, meiphu kongchunbang bidi asar dihin rimbang kadokave sitame KKCA pen bidi mane nelitum dak amahang pathekponlo. Lapen labangso amei along kadokave ta theklonglo, Karbi Recho chetonglo, Hima Asar chetonglo, longri longpat, song bang hamphang atum nangchetonglo, lam mesen mesen ju mesen lam nangthan kanglo. Pen pini nelitum dak pi apotlo nelitum la-an non pherangke amei kepha along kachingrum ke pulo tangte, je ladak kapangthir asai nohok le mei dunnon, majok asong le dunnon, majok ahamphang asong amei le dun sitame kapangthir ta kenangsot. Mei kedo adim, biscuit ahom, cigarette ahom, pine sikhor ahom, lang abong, pine pine kasu harlung, anbo ansam koichu abangke methang adim, methang adim si dak methang rong rup angkang along kedo atum si ingnim nangpo, angnim anghong punot. Seta non ason pangthir-et paklar-etlo pote mesenpo pu abangsi nelitum ke matha ponsi lake klemlo. Pen nelitum ke KCA kedamtang an pen sitame methang amei along abangke lasonsi klem ponbompo. Lapen ladak nelitum ke KCA pen isi hini non ephrang keklem ponji abangke nelitum lasonlo. Ke KCA pen abangke Honghari adhormo mate Honghari adhorom pusi nelitum chipu ponpo. Lapen non kevangji abangke ningkan throksi angbong ke 197 an nelitum ke KCA havar amei nangsenglo. Non laso ningkan isi non penap pen kevangjilang amei along an abangke non havar 500 sitame kapapleng pon aphan nelitum bor-i ponpo. Bongchin arnam kipu ahut un pulo tangte arnam akanghon pen un pote lakh isi ke KCA member dep an nelitum chepapleng ponji pu akemang nelitum dolo. Lapen nelitum isi non thetan nelitum aphan Karbi solangdo somindar adang Honghari arat kedo-an sitame nangcherap nangji, pi apotlo pulo tangte je kurusar kulaksar aphan kapangrum pon alokot abangke havar amei kave atum abang nelitum aphan dak ahavar ta nangsengtha, dak ahavar ta nangseng-oi pu jongsi nangkehang do pulo tangte nelitum aphan Central Committee Office along vang pen nangchingvai nangchingsai pen nangtum along an nelitum ke KCA havar amei abangke nangseng ponpo. Laso ahavar amei kopi aphansi kesengpo? Rongker ahem do ma ave ma, chojun ahem do ma ave ma, mate nangtum rong isi pen adam asar ahemtun do ma ave ma, kuru ahemtun do ma ave ma, halahai kachethan kachimum ponji anparta me saphong porom puthi kebi rangrang haihui alam sitame kachethan ponji aphansi nelitum chesik ponlo, lapen chesik ponlo. Non ke KCA Inglongkiri havar amei atum punon, ba ke KCA Lumbajong havar amei atum punon, ke KCA Dhansiri havar amei atum punon, ke KCA Dordoli havar amei punon, mate la-an ahavar atum punon sita pini nangkarjapdun thip abangke methang anim kachinghon pensi nangkarjapdun thip. Ladak ke komane political aphan ale do-i mene pu aphan le nelitum keklem kali. Ladak ke itum ke nim penak, nim angbong Christian, Hindu, Honghari, Lokhimon, Joy Guru, Sanatan, Sikh, Ayan lapen Buddhist, kaprek kaprek adhormo Karbi atum rimdun dopik tahai sita rimdun sar angbong pen aklengsi mate abarim nai ke Honghari adhormo helo. Ke KCA pen keklem pon hai abangsi ahokpetlo, lapen Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen CEM sir Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame choro parpiklo. Kedamtang apor pen sitame nelitum aphan yearly Indigenous Tribal Faith and Culture pen sitame lakh kep kep atangka ningkanvang nangpalelo, lapen non abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame atumi pangdak tekanglo. Itum kachopha aluhi sarpo mate itum kachopha pon Agriculture Board Chairman pen sitame pangdak tekanglo. Penang pen abangke Council along pen sitame lakh pho an abangke nangpi ponpo, lapen ke KCA aphan longle phelang pen chenglok hemtun kekimi aphan sitame bangso aningkan angbong pen nelitum aphan nangpi ponpo pusi alanglitum lamchak pilo. Lasi nelitum akero pilo, ning aklong pen chorolo. Ansose Karbi Anglong Autonomous Council sitame nim aphan tame ingthur pon nangpo. Christian atum develop piklo, church dolo, Lokhimon atum ta mondir dolo, kadokave chethan chimum akuru ahemtun do-etlo. Seta aron barim atum pini arni anta avedet, District Council longlok pen pini anta avedet. Sitame nim keklem kedam ke freedom of religion, Article 25, 26, 27, 28 pen ketok do. 29, 30 along ta do, je religion and culture, jutang jubat nim rokom ke klem ponme dam ponme pusi kapangdak pon do. Lasi neli la-an than pensi pini pherangke amei kepha along abangke neli lapu-an pen thanpo, pachinipo, ba pachini pon cholo, lapen itum atiripi amaiphu Sar Dhonsing Teron Pongsi aphan tame ning klarsap pen nelitum chorolo. Pi apot ma pu tangte alangli inut Karbi nim rokom aputhak alangli aphrang aputhak keklemlo, art and culture alongsi department alangli sakori ta choklemdunlo. Alangli nangkeja pon mesen ajoksi nelitum kadokave ke alangli aphi nelitum kedun abangke ning arong parlo, lason saru sarhang pen kachelang long pensi laso anim ke KCA nelitum kapangtang longlo, pen neli jongjong sitame ikhi dat avedet sita arnam aphan pu ning kangsam pen neli ahin pen sitame Longhong aphan kenam thuji dorde phophe lapen penap alom executive meeting do-i pu pen chenglok aphan abang ta kunter si neli ahin pen ta archak dunlo, la le jo. Minute.